Ya belum ya? Belum. Keren juga. Udah siap semua ya. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, posisi maju balik. Lah, Ai. Iya. Lalu joget dulu, Bambang. Oh iya, joget. Lah, Bambang gimana? Satu, dua, tiga, musik ya. Nah, kayak gitu aja kan. Udah gitu dong, Bang. Belum. Gue diajak nggak nih? Ya udah kita maju. Udah gue maju nih. Dan cakep kayak begini. Gaya lu. Iya. Potong. Udah ini gue ngapain di sini? Nah, jadi gue pengen ngomong sama lu. Iya. Sapa dulu sama penonton. Oh yaudah, ayo sapa. Ya. Halo penonton. Halo penonton. Halo penonton. Halo pemain. Gila. Salam dulu lah. Ya udah, ayo salam banget. Lah lu juga tengil. Lah, tadi kan pertama gua udah salam. Ya udah, ayo salam bareng ya. Ya, tuh, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, lu pada jawab. Iya, mau yang di rumah, mau yang di sini, pada anteng-anteng banget nih nontonin kita ya. Ya. Kayaknya mereka penasaran gak sih? Iyalah. Penasaran banget gak? Ya, kenapa kalian penasaran? Penasaran banget. Enggak sih, dia gak diajak sama gue. Telat banget gendangnya, Bang. Kurang latihan. Udah perkenalan nih kita nih. Pada belum kenal nih sama kita nih. Halo semuanya, nama saya Ozer. Halo semuanya, nama Ai Gea. Sini lu jadi apa ya? Di sini saya sebagai apa? Apa lu? Sutradara. Woi. Tar dulu, penonton. Emang lu pada yakin kalau ada sutradaranya? Ya ada. Bergesrek semua lagi di sini. Di mana-mana kalau otak orang gesrek itu lebih pintar daripada otak orang gak gesrek. Capek gue ngomong sama lu. Emang kalau otak orang gesek gimana? Apa nih gak jelas sekarang. Lah. Udah perkenalan gitu doang. Udah lah. Terus kesini, lu kan sutradaranya nih. Itu kan belakang bocil-bocil, lu juga bocil. Gimana lu cara jadi sutradaranya? Lah, ini makanya gue pengen bikin lenong bocil. Lenong bocil. Iya. Karena lu bocil. Iya, sutradaranya bocil, masa pemainnya gede-gede? Terus gue apa? Lah, lu kan gede. Lu kan buat gue. Gitu kali ya. Iya. Ya udah tujuan lu tuh buat apa di sini? Kita mau ngambil tema apa nih ceritanya? Nah, tujuan saya nih untuk apa sih? Untuk apa ya lu? Sabar. Lalu jadi sutradara kata. Apa nih? Sabar untuk apa? Presentasi. Weh, emang apa presentasi, Bang? Presentasi. Tarik udang, kerupuk. Kok presentasi sih? Lah emang presentasi, Bapak? Oh iya, bener ya? Kagak ini Bambang apa Ojek sutradaranya? Iya nih ya, elah. Emang susah kalau nilep job orang nih begini nih. Kita jadi juara. Ayo begini tau gak katanya apa? Kagak tahu. Kagak ada budgetnya ini nih. Apa nih bukan? Iya. Kalau lu main bener, cakep. Gua gaji deh lu. Sampai rumah duitnya diambil lagi sama dia. Lah iyalah, duit gua. Yaudah tujuan lo tuh buat apa? Presentasi kan? Presentasi. Heeh. Tujuan gua bikin lenong ini. Iya. Bocil ini. Heeh. Buat, nih dengerin ya semuanya. Iya, dengerin apa deh? Kuping buka lebar. Buat bapak-bapak sama ibu-ibu ini, ada nyari cuan. Lah iya. Duit mulu pikiran lu. Lah iyalah, duit adalah masa depan. Masa lalu apa masa lalu? Masa lalu mah udah sama dia. Iya. Bisa aja lu tuh. Udah jadi begitu ya. Ibu, bapak-bapak, neng-neng, salah. Neng-neng. Dia itu sekarang mau buat pertunjukan lenong. Nah, temanya tentang anak-anak sungai kan lu? Lah, sabar. Oh iya. Wah. Oh, belum, terus tentang apa ya? Temanya itu tentang lingkungan bersih. Iya. Ah. Lu kalau ngomong jangan asal ngomong dong. Nah lo. Takut amat gua. Lah. Lah, sutradara bebas dong pengen ngomelin siapa. Iya. Bisa aja ban serep Vespa. Gak yakin gua sama nih bocah kematian. Yaudah, kalau gitu. Kawin dari saudara. Saya sayur oyong. Iya. Ini ya. Temanya udah lu diem apa lu bocah tuh? Kasian kan penonton. Kenapa ya? Pengen ngelawak. Kita nungguin. Samping bajai. Yaudah, jadi ceritanya ini temanya tentang lingkungan, lingkungan sehat, Bersih. bersih. Nah, Terus gimana itu maksudnya lingkungan bersih? nih lingkungan bersih itu nanti ada anak-anak tengil-tengil. Iya kayak lu begini kan? Lah, kagak lah. Masih tengilan juga gua. Lah, Iya. apa bisa ya gua? Ya, kagak dapat gaji. Yaudah. Nih, jadi gini, anak-anak yang tengil tadi tuh pada ngotorin sungai. Iya, terus gimana tuh cara mereka ngotorin sungainya? Nyok, kita tonton bareng nyok. Nyok. Ya. Apa? Ayo mundur dulu. Iya. Terus dia ngapain? Sana balik dulu. Gua balik. Kok lu sombong banget sama gua? Gua pengen ngatur semuanya strategi. Iya. Urusan gua. Iya. Saya pelawak. Semuanya Santan dengerin. kelapa. Jangan bagi pesawat dulu. Iya, Bang. Ya, Bang. Kita ini ditonton sama banyak orang. Iya. Jadi, kalian itu harus cakep mainnya. Iya. Dan yang bener ya. Iya. Kalau kagak, gua turunin gaji lu. Iya. Saya ambil boni. Bisa lah, kan gua kecil-kecil cabai rawit. Iya. Ya udah. Ya. Bulu-bulu keket. Ya udah. Nyaut dulu tuh. Bayar deh. Ayo pantun, Pak. Kagak ada pantun, Pak. Sabar. Wah, sabar mulu orang. Udah kayak bulan puasa. Apa ya? Tahu apaan? Nih, Nih. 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 Siang-siang minum air. Kayak kagak. Kagak. Oke. Kalian main yang bener. Iya. Gua bilangin Bapak Jarudin. Aing kan cuma madet-madetin. Iya. Main yang bener lu ya. Gaji lu gua naikin kalau bener. Iya. Sini, sini. Sabar. Tunggu gua ngomong action baru ya. Iya, Bang. Berapa nih mangkok warteg? Eker ya. Oh, no, udah mana dia? Jangan blocking penonton, oke? Jaga blocking semuanya ya. Sabar, jangan ngegas dulu. Iya. Tuh, dua, tiga, and action. Ayo, Bang. Nah, lo. Nah, lo. Lah, ayo sini. Kenapa sih kalau mau main kayak beginian harus di sini? Gak apa-apa. Kenapa? Ini kan tempat kita main. Iya. Kenapa kagak di tempat lain aja? Lah, gak apa-apa main di sini. Oh, tadi berantakan tuh gara-gara lu tuh. Tuh. Tahu lo, marahin aja kok. Bersihin aja lu tuh. Bersihin tuh. Itu caranya, ah. Iya. Ya udah sana main aja di tempat lain. Lah, gak bisa. Lah, main udah dikuasain temen kita. Kenapa kita aja? Anak mana? Anak mana? Iya, ada sungainya. Main di rumah aja keles. Lah, ya nggak bisa. Kenapaan? Di rumah kita gak ada main sih. Iya. Dia curhat dia. Dia curhat. Masa? lu. Jangan kasih Gua juga dia. Lu juga dia. Ajar. Istimewa dari lu ya. Wanita selalu benar. Aku nggak bohong, pasti gua nggak bohong. Udah, ayo, pergi aja. Ayo, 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 ayo. Oh, takut, cowoknya takut. Kenapa sih teman ayah pada bobrok-bobrok semua? Andai saja teman saya tidak bobrok seperti ini. Ngomong ini. Kayak emaknya. Iya. Bapak udah diambil apa dibuang lagi? Kalau benar, Iya. Kayak sapu, Po. Ah, panggil Bang Jabra. Iya. aku kayak sama mereka. Ngambek, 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 ngambek. Prak-prak bae, Po. Kayaknya. Kan, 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 kan. Ini lagi orang Lagunya sendok warteg. Ceritanya. Sabar. Oke, sabar. Lu sini, lu situ. Dari Dekat, dekat, dekat. Asik. Sini dekat, dekat. Sini dekat, dekat. Eh, lah mode saya. Terus, terus. Sini. Gua ini Tapel. saudara. Nih, lu adegan lu itu nangis. Nih, tetes, tas, tas. Air mata itu. Air terjun. Ini kan tangan istimewa airnya. Nih, kok panjang banget airnya? Udah lah, kagak usah diomongin. Gue itu adegannya nangis, keluar air mata kalau bisa, sampai netes. Ye. Lu jangan tantrum kayak begitu. Malu sama orang-orang. Tapi kan mereka emang bobrok. Ya elah, lu ya udah dah. Ya, kalau ya. Ya, benar bang. Pakai hati. Iya. Layak sekolahan. Gua kalau sama cewek harus lembut. Iya. Karena kalau cowok ngomong 5 kata-kata, cewek 1000 kata-kata. Ayo, Po. Gas terus. Iya bang. Jadi gini, lu mau naik ke gaji lu? Asik. Aduh, pengen dibeliin iPad dan lebih gajinya dari 1 triliun lebih. Waduh. Gua bukan bapak lu ya. Dua dong. Masih saudara, cuma ngasih duit. Lu hidup. Ah, elah, siapa? Udah, nanti lu naik gaji. Tapi lu main adegan yang bener. Kan lu PU di sini. PU apa, Bang? PU. Pekerjaan umum. Pemeran utama. Oh. Oke, top upin ya. Nah, iya top upin. Pakai duit lu sendiri kan? Iya. Ada, lu main yang bener. Kalau mau gaji lu gede. Iya. Ah. Iya. Masih aja. Anak siapa? Dari sini. Oh, iya, Eh, main yuk. Ayo, main. Kejar-kejaran. Ayo. Ular ini. Aduh. Apa jadi kesurupan itu? Dia orang. Biasa biasa aja, Neng. Lu kenal dia nggak? Kagak. Kenal, kenal. Foto model. Iya. Enggak. Kenal nggak? Masa sih nggak kenal? Enggak. Kenalin dong. Tuh, kita kenalan aja. Usah, kita nggak usah kenalan. Tapi kita kasih nama aja. Siapa tuh? Karena emaknya namanya Siti. Iya. Siti dan bapaknya namanya Yanto. Yanto. Kita kasih nama Ayu. Ibu. Ayu. Saya tidak mengenai Ayu Ting Ting. Iya, Depok banget. Kita udah nyelingkuh ya. Ini yang jualan apa tuh? Jualan apa? Namanya tukang sate. Iya, tukang sate. Yang di mana? Pinggir jalan. Enak banget, enak banget ya satenya ya. Ini orang ini lagi nangis, lagi nangis. Dan kamu lagi kesemukan. Itu bukan bebek tuh. Nakal, nakal, ngambek, ngambek. Lebay banget ya. Ouch. Oke. Pakai mode lain. Oke. Jangan salah ya. Ya, aku ini tuh kan penjual makanan yang gitu-gitu. Terus apa? Gini-gini nih. Air yang punya itu Sanrio ini. Enak ya? Enak. Apa ya? Iya, gue tanya dong. Lu kenapa nangis? Jadi ada para lelaki jahanam yang seperti lu. Gua jahat. Waduh, jahat. Waduh, jahat. Emang gue jahanam? Iya. Emang lu maksud lu datang ke sini udah ngomel-ngomel ke gue ya? Gue kan nanya kenapa lo nangis? Lu mukanya sadis begitu, gimana gue mengira lu baik? Wah, itu bawa dengan pabrik, itu Emang dengan aku pabrik. nangis? Jahat. Iya, iya. Kalau aku mah baik, centil. Hei! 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 Wah! Lama lu tinggal download suara nggak ada. Siapa? Hei! Hei! Awas bang, tangannya turunnya pak. Sana ada Pak Haji yang lagi nongkrong. Iya, bawa aja. Ini ngapa sih ini berisik-berisik? Ya, apa yang mulut gue bukan mulut lo kan? Iya. Gue lo jadi ngomong apa? Pak, gua kasih tahu ya. Kenapa ya? Kita ini kagak berisik. Tapi dia yang abai. Makanya kita berisik. Ya. Tapi berisik juga dong. Stop gitu sih. Lah kok aku? Jangan gitu, jahanam. Jangan gitu, jahanam. Dek, sini. Gua kasih tahu ya. Lu emang kenapa ya? Lagi ada masalah apa? Nah, Jadi tadi ada lelaki jahanam datang ke pengen ditonjokin tapi kagak berani. Iya. Aneh. ya. Tapi kalau pakai penggorengan mah berani ya. Penggorengan. Kok emang anak laki-laki mana sih? Anak mana? Iya. Bentar, saya jelaskan. Iya, silakan. Ujung, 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 sampai ke puncak. Iya, jauh amat. Nah, rumahnya Om Pepi Ya. di ujung. Anak sono. Oh, sono banget sampai ke Mas. Dia berani napak kaki di mari. Nah iya, kagak tahu Niko dia. Widih. Emang siapa, Gak Pak? tahu. Temen dia. Benar, benar. Gini dah. Emang kenapa sampai lu nangis? Kan gua nanya kenapa lu nangis. Kan Lu malah belum dikasih tahu gua nangis sama dia. Lah. Hah? Perasaan tadi dia udah ngomong. Kelihatan ini gimana? Belum. Mana? Udah, sekarang dah lu jelasin dah. Tahu. Ini ya, Bang. Kenapa? Jadi kita datang-datang sini, dia nangis ya. Awalnya kita mau main lah ya. Nah, datang ngelihat dia nangis. Ya kan kita punya hati yang baik, nggak kayak dia selalu ngebully orang. Ngatain orang. Otaknya kecil, weh. Iya. Saya itu nangis gara-gara saya baik, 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 baik sama dengan malaikat. Kata siapa, Le? Ini dari tadi gua kemarin latihan tuh banyak ngomong, kenapa sekarang gua kagak ada omong? Iya. Lupa kali. Ya lebih. Ngomong. Nama lu siapa? Nah iya, adiknya siapa? Lu kagak kenal gua. Iya. Ya salah. Kenalin. Oke. Pakai pantun dulu. Nah, iya. Iya nih. Pergi ke pasar bersama salsa. Di pasar ada yang jualan itik. Kenalin nama Ayah Keisha yang paling cantik. Iya. Nih, Ya, settingan palsu. Itu apa? apaan? Kertas. Itu nanya yang mana? Ini. Oh, itu. Iya, ini. Iya. Yang ini tuh. Ini nih. Nih, nggak ini. Di sono ada yang buang meja, bangku, kasur, semuanya dibuang. Rumah tuh. Iya, kenapa? Kenapa bang gitu? Ada ya, saya kayak gitu-gitu. Enak gitu kan. Di sono di mana? Jauh di atas atas atas. Hah? Di surga? Iya, kenapa? Jauh kali, udah masuk surga deh. Ini nih. Oi penonton, Hei. anak yang kayak gini harus dikasih tahu sama orang pintar. Kasih. Oh, pintar, Bang. Kasih paham bang, kasih paham bang. Kasih dah. Kasih tolak angin. Nih, gua kasih tahu nih. Iya. Lu itu masih kecil, ya kan? Umur lu berapa? 11. 11 tahun. Lu masih kecil udah kebiasaan buang kayak gini. Enggak, gua yang buang. Bentar gua lagi ngomong. Ya, Jangan itu dulu nih. Bukan kita yang buang sampah ini, tapi cowok-cowok itu. Jangan nyalain kita. Tapi kan sama aja ya bang ya? Iya. Beda lah. Bebek sama kuda. Iya. Sama aja intinya gua ngomong kayak gitu, tahu. Lu masih kecil udah kebiasaan buang kayak begini nih. Ntar gede-gede lu lama-lama kayak gitu juga. Makanya lu dari kecil itu biasa hidup rapi. Kalau lu Betul. biasa hidup rapi, ntar orang tua lu kagak marah. Pintar. Bener tuh. Lu jangan contoh orang yang buang kasur sama bayi di sono. Gua mau kasur sama gua. Lah coba itu. Contoh kayak begitu. Gara bayi dibuang. Nah, sini, Bang. Emang sampah. Ayo. Gue nih ya, orang kaya. Jadi gue minum itu pakai air galon, galon. Yang beli di Indomaret, di ini itu nggak kayak lu pada ngambil dari sungai. Udah gue jijik banget sama lu pada. Males sama orang miskin. Bang, jangan salah. Jijik juga lebih jijik dari lu. Jijik banget sampai jijik mau megang-megang. Jijik lihat mukanya. Iuh. Bang, mami kemana ini mami nih? Lalu ini sabun laundry. Oi penonton, Hoi. gue jadi kasihan sama nih anak sampai gue bilang Karungin aja. nih. Apa jauh-jauh? Sini ya pak, nggak gigit deh. Gini gue kasih tahu, gue tuh udah bang, benar manin mulu. Gue tuh udah bangga nih sama lu, masih kecil udah belain ini kan? Iya. Belain apa? Hah? Bang, nggak merhatiin bang. Kalau tadinya lain kan bangga, yang mana yang benar? Kalau tadi gue nyalain anak cewek, kalau ini gue belain anak gadis. Iya. Gua kasih tahu ya. Gue bangga sama lu udah bisa belain nih sampah-sampah. Saya memang luar biasa dari bayi. Iya, lu kan udah keren nih udah belain padepokan Cilu Condet sampai bersih kayak begini kan. Nah, besok-besok kalau laki baru napak kaki, lu langsung dateng. Jangan sampai dia main kertas dulu baru lu dateng. Iya kagak? Iya. Kalau ditendang kayak gitu ya. Ih, jangan. Jangan, anak Yakuza tuh. Iya. Oh, sih. Ini nih yang tawurannya jadinya di WhatsApp nih. Kebiasaan emang main layangan yang belum bener lu. Nih, gua kasih tahu, lu itu kalau yang namanya menjaga padepokan Cilu Condet itu emang kayak gini. Harus bangun pagi, nyapu, ya Iya. kagak? Biar di padepokan biar tetap rapi dan terjaga. Capek, capek. Wah, ini dia nih, jagoan gua nih. Hai. Apa sih? Arr. Pancung. Kagak bunyi. Iya. Minum, Bang. Jadi ini ada apa nih rame-rame begini? Ini sampah pada berserakan di mana-mana. Ada apa bang? Nih, nih, mending si Empok aja nih. Mana Mbak yang tadi tuh? Dek. Dek, Dek. sorry ya, saya ini Dede. Dek, iya. Jelasin, jelasin. Ada apa? Ayo. Dari awal. Tadi ada para laki jangan datang kemarin. Gua pada sampah-sampah ini, mari. Karena saya membela ini dibilang bye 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 bye, lempari, dan saya menangis. Udah gitu doang. Udah. Makasih. Yuk, oh jadi gitu. Iya. Ini yang nyampah siapa ya lo? Kejam lu ya. Ih, lu udah apa gimana sih? Kan tadi dia udah jelasin. Dia bilang lelaki kan? Ini apa ya? Oh iya. Hey. Lelaki jahat mukanya udah bikin Waduh. Juga. Kriminal banget. Nggak salah sih lo. Jangan style. Nggak salah. Nih, gua kasih tahu di Padepokan Cilung Condet diajarkan lemah lembut. Kenapa lu sangar banget kayak Oh iya. Saya keluar bentar ya. Jadi gimana, Bang? Iya. Kok gue geli? Jelasin. Jelasin apa lagi, Bang? Lu jelasin lu aja, Bang. Ah, lu berhubungan ngomong. Kan lu kan lebih tua di sini, Bang. Lebih tua. Lebih lama di sini, Bang. Jelasin, Bang. Ah, buru lu lama banget ngomong doang. Cakep. Enggak banget. Gua kasih tahu ya. Iya. Tadi itu anak kecil yang tadi lu usir itu membela Padepokan Cilung Condet. Ada anak laki-laki yang membuang di kertas. Lu kenapa di atas diem aja gua tanya. Kita apa? Kita lagi ada ngerokok. Apa? Nggak gitu. Nggak gitu. Oh, nggak gitu. Gimana ya? Kita itu di atas juga punya kerjaan. Nah, Apa? Jangan salah. Kita itu udah gede ya kan. Kita tuh perawan. Kita tuh gadis. Iya, Bu. Iya. Siapa yang ngomong lu janda? Lah, gue cerita lagi. Ya. Emang identik. Eh, emang muka gua kelihatan janda? Ya. Ya kata sih gitu. Eh, udah. Apa? ya? Sebenarnya kita tuh di atas lagi beres-beres. Ayo, Enggak, gua nanya nih. Ini kita dari tadi ngomong di atas, emang dikit di sini ada atasnya? Nggak tahu, makanya gue bingung. Lu kagak jelas banget ngomongnya di atas. Lu jelasin dah. Jelasin apaan lagi? Lah, lu mah kagak ngapa-ngapain. Jangan. Itu jelasin. Pada dia. Diem doang. Lu nyindir gue. Jadi puasa, dia puasa. Oh, lagi puasa. Makanya puasa. Lo puasa? Nih, gua kasih tahu dah. Daripada mulut lu dari tadi ngomongin yang kagak bermutu. Iya, bermutu. Oke. Kita ini kan sebagai orang Padepokan Cilung Condet ya, yang menjaga kelestarian budaya dan lingkungan sekitar. Ya kan? Iya. Karena kita ini menjaga Padepokan Cilung Condet agar tetap terjaga. Kita membutuhkan kinerja dan kepekaan. Gue setuju banget sama ini. Tar dulu. Tar Ini siapa yang ngajarin? Ini cakep sama kamu ya lu. Tahu kemarin gua latihan gak kayak gini. Omongan jadi. Penonton. Hei. Ngomong-ngomong tentang lingkungan, ayo jadi punya pantun nih. Nah, Main bola enaknya di lapangan. Lah, emang begitu. Iya, olahraga senam enaknya pagi-pagi. Wah, biasa di badan. Kita harus menjaga kelestarian lingkungan. Kalau bukan kita nih, siapa, Siapa lagi? Bener banget nih, gue setuju. Kita tuh selain harus ngejaga kebersihan lingkungan ya kan, kita juga harus ngejaga budaya dan alam supaya Betul banget. terjaga gitu kan. Gua punya pantun. Saya nak kita selap ini. Aduh jadi pede. Oi penonton, Oi. Hei. pergi ke Condet banyak soang. Rembo. Pas yang dipotong, yang diambil cuma dada. Cakep. Kalau dia Tidak mah nama udah soangnya. biasa ngomongnya doang, aksinya mah kagak ada. Gua harus pantun lu, Bang. Ayo. Males. Kasih nih kita biar jadi. Main di kolam dikejar soang. Cakep. Omongan wacana doang. Aduh. Gua nggak jadi. Ih, budgetnya nambah kagak? Nah, kita ada apa? Iya, aja. Bonus lontong 2 lontong. Lontong bonus 2. Telat, lu telat. Harusnya dari sono udah nyongsor. Ulang. Iya. Oke. Genteng dong. Terbang. Sedangkan lu ini, gua jatuh. Tar dulu, gua mau nanya, penonton. Hei. Kok ada dua risol di sini? Lain kan lontongnya sama. Oh iya, kuning kuning. Lontong 2. Cakep-cakep Jadi, ini. dua risol. Gue bilang omongan lu pada tuh wacana. Siapa? Omongan siapa? Omongan lu tadi. Lu gue bilang tadi. Ya lu kagak ngomong dari tadi lu. Oh, wacana kemarin. Kencana, kencana. Wacana lagi nih. Salah. Ini begini ya penonton. Lah, yang pasti gedenya, yang pasti gede, itu udah kecil, dia gede. Sama warnanya pink tadi. Pusing amat kayak. Ih, lupa dikit. Ya. Ah, itu udah 4 tahun penonton. Iya, terus 4 tahun setengah ya. Iya. 4 tahun setengah. Dagang daun. Dagang daun. Enggak, bukan. Oh, emangnya lu, Bang? Gua dagang bakso. Nah, iya sih benar. Gua udah 4 tahun setengah penonton. Gua udah ngerasain budaya. Gua udah main ganteng Ah, terus. Nges, kagak ada nges. Apa prosesnya? Hasilnya apa ini? Apa? Kagak ada. Nih gua kasih tahu ya. Gua juga 4,5 tahun. Emang iya? Barengan deh. Senior sendiri orang. Ya. Gua kasih tahu ya. Iya. Dari zaman gua jadi beruduk. Cebong. Beruduk sama apa? Iya. Gua balapan sampai gua gede sekarang, 4,5 tahun gua dicondet. Di karbit. Asal ngomong itu ya. Gua itu sekarang masih proses, kagak ada yang langsung instan. Nah, Ada Indomie. Lah itu bang. Indomie rasa rendang. tapi juga masak dulu kan bang. Bang, Pop mie, pop mie. Bang, oh iya, ini dia gua itu bang. Oh iya, iya. iya. Ini seharusnya main nih, kan kasihan nih, kagak ada omongan. Lah kan gua udah dari dia. Konyol. Iya. Itu nggak benar bang. Makanya gua protes mulu ini. Blang lagi dong, blangnya mana blang? Aja mau tidur. Mie instan, instan. Udah, kagak bisa. Nah, kemarin aja gua masak mie instan. Iya, instan. Harus nyiapin gorengan dulu. Gorengan. Saya mesti bajai. Ah, ya. Tambahin emang enak pakai gorengan. Iya, iya, biasa itu. Kenapa gue ikut-ikutan kayak dia? Iya. Ada piring. Makan gaji buta dia mah. Gak ada omongannya. Aduh, ya udah. Ya udah, intinya gitu ya. Intinya gitu pokoknya. Ya gimana intinya? Ya intinya gimana? Lu intinya kita tuh kayak harus ngejaga budaya. Kalau bukan kita kan siapa lagi? Bener. Betul. Tadi apalagi budaya Betawi, biar gak mati tadi gitu aja. Kita yang melestariin dan proses. Gua boleh ngomong dulu kan? Boleh. Kok, kasih dia ngomong. Minta tolong dah. Taruh. Iya. Taruh bang, di sini itu konsepnya itu mandiri. Oh, iya, mandiri. Iya, konsepnya itu Kalau mandiri. BCA boleh kagak? Boleh, boleh. 6,5 sih emang kalau Tinggal santai. TF aja ya. Iya, mandiri apa itu kok singkatannya? Iya. Makan minum sendiri. Iya, Terus yang awas buat lo ya. ngapain kok? Nyari duit. Ya. Nyari apa? Nyari duit. Sekali lagi nyari duit. Say, Ustazah Oki. Ustazah Oki, say. Karena nih ya, kita yang generasi muda ini, biar kita yang lestariin budaya. Iya, terus? Yang nyari duit itu Orang yang tua-tua aja. Iya, yang tua-tua aja. yang tua-tua aja. Oh iya. Cuan. Oh iya, kita balik lagi ke dia ya. Nah, Yaudah nih, balik lagi ke ayah. Kok, kok sini dulu. Iya, apa? Nih, jadi kan lu tadi bilang udah ngelestarin budaya tapi nggak ada hasilnya. Iya. Jangan salah. Kita itu ngelestarin budaya harus dengan ikhlas, dengan hati yang ikhlas. Nah, tahu ya. Kayak nama masjid ikhlas. Ya. Iya, penonton nih, gue kasih tahu. Dia itu kalau kagak ikhlas mungkin kagak 4,5 tahun. Nah. Sebulan bisa jadi. No, bener no. Itu baru ikhlas. Jadi, Udah lu pihak gua sekarang lu jadi belain dia. Lu belain dia. oh, gue belain dulu ya. Ah, elah. Lu latihan gak sih dari kemarin? Aduh, kagak jelas banget ya. Gila. Oh, Apa ya? Lu AE mulu dari tadi. Ini, lu itu harus ngejalanin itu dengan rutin. Ya jalanin aja gitu dulu, siapa tahu gitu kan. Bener. Ada belum? Oh belum, gue mau ngomong juga. Siapa tahu gitu kan ada hati yang dulu. Nah, siapa tahu ya kan? Tiba-tiba kita dikasih fasilitas gabung rokok. Ya, kode, kode. Dikasih apa lagi? Nasi Amin. kotak ya, nasi kotak. Mana lagi? Nasi kotak dah tuh ah. Elah. Tapi nih ya Po ya, Aing kesel sama lu tadi. Gak usah lebay. Sama yang Popo, sama bapak-bapak, sama neng-neng, abang-abang. Balik harusnya neng yang ini, yang ini Po. Dan tadi kebalik mulu. Sawadika. Gua itu ya, 4,5 tahun ngejalanin Po. Gua udah ikhlas, neng, beh. LDR. Iya kakak, bang. Iya lah, gua udah ikhlas, gua udah konsisten. Tapi ya namanya juga kita mesti butuh dana, mesti butuh support, apalagi support system. Kita ngomongin MLM ini. Support system. Iya, ini ada dua jomblo nih. Iya. Saya jomblo atau janda? Melekat. Kabur agendanya kelihatan. Dengerin ya. Kan yang tadi kayak ayah bilang, Apa? kita sabar. Kita sabar aja dulu. Ya lu sabar. Udah kan? Punya sih gue karya. Asik. Apa? Coba apa buktinya? Lu pada mau gue buktiin? Iya. Boleh dong. Nih. Apa? Ese. Iya. Kirain gue begini. Easy. Duit mulu otak lu. Bisa pakai tulis nggak? Bisa. Ya udah kalau begitu nih, gue tunjukin nih karya gue nih ya. Ya udah, mau dong. Mau nih. Mau. Coba uwu dulu. Udah bang, udah. Kalau gitu kita udah bikin sama. Udah. Ngiler, OPT ngiler. OPT ngiler udah. Yang punya Padangin, oh, padangin. Nih, daripada kita kelamaan di sini nih. Anak jemuran kok, anak jemuran. Bareng di Risol Risol 2. Cie, Lontong ratu. Iya lah. Bener juga. Kenapa ya? Lu itu selendang mayat. Lah iya. Ya udah kalau begitu kita saksikan ini karya gue. Ya udah, langsung ya. Ya udah. Ini dia tari kicir kicir. Nah ini anak-anak cakep gue nih. Iya. Oke anak-anak. Asik, asik, asik. Oke. Ada bapaknya. Anak-anak oke. Asik. Oke anak-anak. Oke. Oke. Bareng, bareng. Bareng, bareng. Lebaran, bukan lebaran. Oh iya, lebaran. Lebaran, lebaran. Oh iya, lebaran, lebaran. Lebaran pakai THR. Oh iya benar. Pinter juga lu. Dapat paket. Ya. Oke. Yaudah kalau gitu lu pada mulai. Gue mainin musiknya ya. Yang bener lu pada narinya ya. Yeay. Iya kan? Jangan jauh cuma lu doang lagi. Oke, Mas Sutradara, actionnya dong. Ah, kabar, kabar. Blang. Action. Action. Ya udah ini aku coba peci merah. Oh ya. Lah, sutradara ini. Nabung aja. Oke. Jadi itu pertunjukan Lenong Bocil gue. Mantap. Cakep kagak? Cakep banget sama kayak sutradaranya. Nih gue pengen penutupan, tapi tunggu dia foto dulu. Iya. Ya. Ciu. Hah, iya. Sama kayak tutup galon. Nah, maju maju semuanya. Iya. Dampaknya penting banget ya. Sini, sini. Itu pesawatnya nggak dikirim. Ini kita ngapain? Ini ngomong Pesawatnya nggak dikirim baru. sutradaranya. Lah nggak tahu. Ada. Sekian dari kami Lenong Bocil. Waalaikumsalam.